Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita. Suasana hari yang cerah, secerah wajah-wajah pian bertaat. Ulun gembira kan. Kita membaca kitab Sifat 20 karangan Habib Usman Betawi. Nah, itu terkenalnya yaitu Habib Usman Betawi, Habib Usman bin Yahya. Kabar gembiranya, insya Allah beberapa hari nang akan datang, kayak itu telah mungkin setengah bulan lebih sedikit. Amunnya jadi, nilai menyepian maamin akan bisa jadi. Nah, kayaknya ada salah satu zuriat daripada Habib Usman Betawi ini nang akan datang ke majelis kita insya Allah. Bibinian jadi Hubabah bin Yahya. Tua aja Sidin sudah mungkin 80 tahunan umur Sidin. Mudah-mudahan, cuma sayangnya Sidin kada kawa hari Ahad. Amun kada hari Senin, hari Selasa belum positif lagi antara dua itu. Cuma bebarang aja. Mudah-mudahan kawa. Sidin insya Allah kayaknya maijazahkan Sifat 20 langsung lawan pian dari Datuk Sidin. Jadi ini buyut daripada apa tadi Habib Usman. Mudah-mudahan ada rezeki jadi Sidin kawa datang. Kita doakan mudahan Sidin sehat, dimudahkan. Kita pun kayaknya walau kada hari Ahad, mudah-mudahan kawa 4 hadir juga. Walaupun ujar ulun karena kada hari Ahad, nang kita utamakan dahulu santri-santri kita lawan guru-gurunya itu nang utama. Cuma untuk jamaah nang mana kawa hadir silahkan. Mudah-mudahan kena jadi pian tunggu aja. Ini sekadar mukaddimah aja dulu nih, kabar gembira. Ulun sudah mendapatkan juga. Jadi mungkin nih Habib Usman nih senang lawan kita, kayak itu telah kita terus membacakan karena mulai guru bahari nih sampai kita menyambung akan belanya tamat bebulik pulang, tamat bebulik. Jadi senang tadi Habib Usman diutus Sidin zuriat Sidin. Jadi dulu pernah zuriat Sidin juga nang lalakian, buyut Sidin juga nang lalakian Habib Ahmad ngarnya bin Yahya, nyepamnya bin Yahya. Itu langsung maijazahkan cuma lawan ulun aja. Sidin kada hakun di majelis, jadi di rumah aja lawan ulun maijazahkan. Ada nang ini nang bibinian, jadi kawal langsung pulang nih lawan pian berataan kena insya Allah. Walaupun ulun sabarnya pamulaan mengambil ijazah ini kan kita lawan guru sudah nih. Guru di Sokumpul itu Sidin mengambil daripada salah satu guru Sidin yaitu Habib Ali Kuitang. Jadi guru masih anom. Habib Ali Kuitang itu sudah tua benar. Nah, Habib Ali Kuitang itu waktu masih anom pulang itu sempat bertemu lawan Said Usman Betawi. Walaupun mungkin Said Usman sudah tua pulang, jadi sanatnya kada panjang. Jadi guru mengambil daripada Habib Ali Kuitang langsung mengambil dari pengarang Habib Usman Betawi. Jadi parak kadang kayak ada nang ini tadi Habib Usman baisian anak ka cucu ka buyut, kena buyut hanyar ka kita pulang, jadi tak jauh ananya. Cuma kena insya Allah ulun kada hafal juga ngaran-ngarannya, kena mudah-mudahan kena dipadahkan ngaran Sidin siapa. Sidin mengambil daripada Abah Sidin mengambil dari Kai, nah Kai mengambil daripada Datuk Sidin Habib Usman Betawi. Kalau di dalam manakib Datuk Kalampayan itu mama, kalau kada salah ingat tolong tulah mama daripada Habib Usman Betawi. Jadi ini tibak di mama lain, namun di abah tadi kan bin Yahya sudah. Nah, mama Sidin itu zuriat daripada Syekh Abdurrahman Misri. Jadi mama Sidin itu amun kada anak cucu daripada Abdurrahman Misri. Abdurrahman Misri itu kawan oleh Datuk Kalampayan. Nah kayak itu, karena Datuk Kalampayan itu bulik dari Mekah ke Indonesia itu ba-4.
Jadi pertama Datuk Kalampayan, kemudian nang kedua Syekh Abdul Samad Palembang, nang ketiga Syekh Abdul Wahab Bugis, nah kemudian nang keempat Syekh Abdurrahman Misri. Nah Abdurrahman Misri ini tinggal di Jakarta. Adapun Syekh Abdul Samad Palembang itu di Sumatera, ya kalaulah Syekh Abdul Wahab Bugis itu di Sulawesi. Dan walaupun pakainya kisahnya pindah juga ke pengarannya pindah ke Martapura juga. Datuk Kalampayan di Kalimantan, jadi model 3-4 buah pulau di Indonesia. Nah, jadi Pulau Jawa, Pulau Sumatera, Pulau apalagi Kalimantan, Pulau Sulawesi. Nah kita doakan tadilah mudah-mudahan karena bertamuan. Jadi berkatnya semakin kuat kita nih. Syarifah Sukainah binti Husain bin Agil bin Mufti Usman Betawi. Lawan anak sidin, kalau anak daripada nang ini sudah biasa juga datang ulun beberapa kali bertamuan. Ngaran sidin anak sidin, insyaallah anak sidin datang juga nang lalakian ngaran sidin Habib Ali Zainal Abidin bin Yahya. Dan itu ulun beberapa kali juga sudah bertamuan. Ketua Rabitah Pubuan Habaib di Jakarta. Ulun biasa ke kantor Sidin Bailang Tanah Abang. Kita mempelajari kisah Nabi Yusuf. Setelah kita masih sambungan lagi nih. Jadi kita itu mukaddimah tadi. Sekarang kita memasuki kisah sambungan. Ya. Dibacakan kisah wali-wali Allah, turun rahmat nang banyak, apalagi dikisahkan Nabi. Kan Nabi tak tinggi kalau pada wali nah, jadi kita harap ya dengan berkisah ini mudah-mudahan nang pertama turun rahmat Allah nang banyak di majelis kita. Kemudian nang kedua mudah-mudahan kita dapat ilmu nang bermanfaat daripada kisah itu. Karena kadang-kadang untuk mendapatkan ilmu itu bisa langsung dipadahi nasihat-nasihat, tetapi bisa juga melewati kisah benar aja. Wa fi qasasihim ibratun liulil albab. Di dalam liulil absar samanya telah di dalam kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berpikir. Sampai di manakah ulun kada tapi ingat lagi minggu tadi, sampai dibuat dalam sumur kalau kira-kira lah. Asal usulnya kan iri dengki. Nah ini kita ulang sedikitnya lah, iri dengki. Nah ini nang berbahaya benar nah, supaya jangan ada, bersihkan hati kita daripada iri dengki, melihat orang nyaman. Jangan ada dengki, yaitu kada senang, sakit hati kita melihat orang nyaman. Nah, lalu menghendaki supaya nikmat itu hilang. Nah itu nang terjadi kepada saudara-saudara Nabi Yusuf. Jadi asal usulnya adalah hasad. Apalagi mbak tahu pulang nang ini dapat nikmat nang besar. Yaitu apa tadi Nabi Yusuf kan tamimpi melihat bintang 12 bintang 11 bintang beserta bulan matahari sujud. Makanya ujar nang abah la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, jangan ikam kisahkanlah mimpi ikam ini kepada saudara-saudara ikam. Fayakidu laka kaida, kaina inya berusaha mencelakakan ikam. Karena berarti sidin tahu juga sudah melihat sifat-sifat nang kakak ini. Itu ujar ulama satu pelajaran juga lah. Nang perlu kita pahami kita. Walau di dalam Al-Quran itu disebutkan di dalam satu ayat, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan adapun dengan nikmat Tuhan engkau kepada engkau, maka bicarakanlah. Artinya kita disuruh membicarakan nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Tanda, jadi salah satu bentuk syukur memandir-mandir nikmat, menyebut-nyebut nikmat. Tetapi itu ada batasannya. Nah ini juga pulang tuh. Jadi kadang-kadang kita cuma satu ayat aja, kadang-kadang satu ayat ini perlu digabung dengan ayat yang lain. Pengecualiannya, taksis ngarnya daripada umum. Nah di sini nang penting ilmu nang mendalam, kadang-kadang sapotong ayat bener aja.
Itu diantaranya itu nang mentakhsisnya tuh ayat nang ini, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, walaupun itu mafhumnya benar aja, bahwa kadang-kadang nikmat itu kada perlu dikisahkan pulang apabila mengakibatkan kena orang hiri dengki, menimbulkan fitnah. Jadi memang dari satu sisi tadi kita bagus saja amunnya ada dapat nikmat dikisah-kisahkan atau dinampak-nampakakan, tetapi amun anggaran kena orang hiri dengki lalu timbul fitnah, timbul masalah nang panjang, sudah sembunyikan aja, tutupi aja. Kayak itu lah. Baju pina berganti-ganti, baju berganti-ganti, bagus kada? Bagus. Napa bagusnya? Tuhan banyak memberi baju dipakai, ibarataan an menyukuri nikmat Allah. Itu tak masuk tadi wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Tapi amunnya gelang banyak benar pangbeisian sampai ke pagelangan gitu nah. Dipakai ibarataan kalau pina jadi fitnah, menarik maling dan maulah pandiran orang macam-macam, bahkan nang hiri dengki karena semakin dengki kada usah dipakai ibarataan. Sapali-pali aja ya kalau lah. Itu banding. Jadi ada batasan-batasan, jangan barataan alasan dada wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, itu pang alasan ya. Jadi ku pakai barataan amas kok berapa totalnya Bu? Ya orang 7 kilo. Kasihan orang susah melihat ya kalau lah kilip-kilip. Seorang sagram aja kada kawan nukar, muka ini 7 kilo dipakai. Maling perampok pun titikan jual liur melihat. Jadi itu tadi ada batasan-batasan tadi. Jadi ada wayahnya kita ma'amalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tapi ada wayahnya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Ada nang mamadahakan tah itu salah satunya model kayak kesalahannya tah Nabi Yusuf tuh kada tahan ma'arif ujar kayak itu nya maklum kakanakan tak kisah juga habisannya lawan dang sanak dari mimpi tadi tah ulun tuh mimpinya kakanakan ngarannya itu ujar tuh Allah alam tuh lah. Jadi ada satu kaul ulama kayak itu nang menambah iri dengkinya tadi. Jadi cuma amannya bujur kisah itu tadi tah itulah tadi nang kenapa maka kada seluruh nikmat itu disuruh kisahkan. Jadi kadakawa dipakai ayat wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits tadi tah. Itu nang maulah iri dengki tadi, apalagi nang utama tadi kan melihat abah nih pina sayang benar lawan nang berdua. Padahal pulang amun diperhatikan kisahnya kan Rahel ngarannya nilah mamanya Nabi Yusuf nah. Itu kan meninggal waktu melahirkan ading Nabi Yusuf nang bangaran Bunyamin. Sementara nang besapuluh ini ada beisian mama. Ya kalau lah ada beisian mama barataan. Jadi yang berdua bading ini sudah pahalusnya jaka bahasa kita mungkin ini nomor 11 lawan 12 sebetulnya karena ada bibinian saikong kan kita. Lalu kada ada beisian mama inilah nang disayangi ditambah tadi. Memang mamanya bini kasayangan daripada Nabi Yakub kan mulai pamulaan sudah memilih nang ini cuma dihurupi bener aja oleh mintuha bakadab kan kisahnya ingat kalau lah kisah malam-malam itu kayak itu. Jadi nang mamanya memang dan ulun kisahkan juga sudah memang mamanya rupa paling bagus, akhlak paling bagus ya kalau lah dan ini menurun juga nang anak ini rupa bagus, akhlak bagus kayak itu. Kemudian mamanya meninggal disayang. Cuma inilah tadi akibatnya efek sampingnya timbul hiri dengki. Dan hiri dengki inilah nang bisa dipengaruhi oleh syaitan, diprovokasi oleh syaitan lalu timbullah keinginan jahat. Makanya kita disuruh dahulu berlindung daripada orang iri dengki itu kepada Allah, yaitu apa? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbil falaq. Katakan aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai malam. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan seluruh makhluk. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dari kejahatan malam apabila telah gelap gulita.
Maksudnya bilanya malam sudah kadep, nah disitulah bergentayangan hantu-hantu, jin-jin dan sebagainya. Itu nomor satu. Jadi kalau tadi min syarri ma khalaq itu dari seluruh kejahatan, itu umum. Lalu daripada nang umum ini dirinciakan ada 3 nang paling jahat. Pertama, nang bergentayangan di malam hari. Barang aja tuh pocong kah, kuntilanak, apa-apakah lagi ngaranna tuh. Nang kedua, wa min syarrin nafasati fil uqad, dari kejahatan penyihir yang meniup pada buhul-buhul tali. Nah itu kesimpulannya aja tukang sihir. Kada tahu kayak apakah gawinnya, ya tadi salah satunya ditiupnya tali-tali, apakah itu membacakan mantra-mantra gasan mencelakakan orang. Kemudian nang ketiga, wa min syarri hasidin idza hasad, kita berlindung juga kepada Allah daripada orang yang, daripada kejahatan orang yang dengki apabila sudah dengkinya itu kada katahanan lagi. Nah, jadi makanya yang pertama di sini kita jangan dengki, jangan iri dengki. Karena apabila kita iri dengki itu dikumpulkan Allah, disamakan Allah lawan syaitan, lawan hantu, lawan tukang sihir. Baguslah kita ini sejajar aja. Pertama hantu, nang kedua tukang sihir, dukun, napa ngaranna, napa dukun juga kalau lah nang tukang santet macam-macam dah. Dukun juga kalau ngarannya adalah, dan lalu nang ketiga orang nang iri dengki. Dan kita berlindung daripada itu, jangan sampai kita jadi itu. Jadi orang nang iri dengki itu. Nah, apa kejahatannya? Nah, ya contohnya lawan Nabi Yusuf ini. Nah, di antaranya berucap tadi, uqtulu Yusuf, bunuh Nabi Yusuf. Dan berusaha orang dengki itu sampai kepada hendak membunuh. Dan walaupun kada barataan sampai kayak itu cuma yang paling berat nang kita ujar nang saikong, uqtulu Yusuf, bunuhlah Yusuf, ujar nang saikong. An cuma ada nang takurang. Ini kan kisah rapat hendak membunuh, hendak kayak apa supaya jangan lagi abah perhatian kepada nang berdua bading itu aja supaya lawan kita. Nah, lalu nang pertama tadi mau usulakan supaya dibunuh. Lalu ada nang kedua ini taringan sedikit. Awit rahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Buang jauh-jauh sampai abah kada betamuan lagi supaya sasat kada kawa bulik lagi. Nah ini nang kedua. Jadi kalau nang pertama apa? Nang pertama itu usul nang pertama itu bunuh langsung mati. Ada nang kedua ini kada purun membunuh, talalu jahat kalau kita membunuh. Kita buang aja jauh-jauh ke hutanan. Biar hanya mau dimakan singa, marga singa nang memakan. Amunnya kalaparan, marga kalaparan, kada kita nang langsung membunuh, tak patut sedikit, tak kurang dosanya. Nah, kayak itu. Walaupun ujung-ujungnya mati juga. Dan cuma ada nang tak patut lagi, ini nang ketiga, kita buang aja di sumur nang di pinggir jalan dah. Nya sumurnya kada terlalu dalam juga, jadinya kada betah mati lamas. Itu sabuteng. Dan lalu apa? Maksudnya kena supaya kalau ada orang musafir lalu, karena di sumur itu persinggahan musafir. Orang nang bepergian tuh karena mestinya tahu sudah hafal orang di situ ada sumur di pinggir jalan, mesti karena orang bilanya lalu singgah di situ mah isi banyak. Dan jaka kaya wayah ini kan di pom nama isi binsen, ada orang bahari kada binsen bang. Jadi singgah di situ. Nah karena mudahan dapat orang nang musafir ini karena dibawa orang kan kada betah matinya, jadi kita kada ada membunuh selamat tajinya, tetapi kita lawan abah kada ada nang mahalangi lagi. Nah jadi ini nang pina paling patut. Dan karena memang takutan juga nih kalau pindah berdosa, makanya ada sifat-sifat baik itu ada, cuma dipengaruhi dikalahkan oleh sifat hasad tadi. Nah, jadi makanya bahkan di situ di dalam ayat Al-Qur'an dah itu di antara kata-katanya adalah ujar mereka uqtulu yusufa awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bunuhlah Yusuf, itu pendapat pertama tadi, atau buanglah ke suatu tempat nang jauh. Nah ini pendapat nang kedua, agar perhatian ayah tertumpah kepada kalian dan setelah itu kalian menjadi orang yang baik. Dan hendak juga kena pokoknya kita buang dahulu jauh-jauh atau kita bunuh imbe itu kena hanyar kita bertobat, hanyar kita jadi orang baik. Nang penting kada ada lagi Yusuf nang merebut cinta abah.
Dan pantasnya kita jadi orang baik aja, kita anak Nabi Pang. Nah, jadi ada aja keinginan hendak bertobat tuh ada, cuma kesalahannya di mana? Disitulah salahnya tadi, karena orang hiri dengki ini tak tutup daripada kebaikan. Masa kita nila berniat membuat dosa kayak itu tulah jangan sampai terjadi, maksudnya itu tak kita berniat aku hendak ugawi dosa tapi karena imbah ini aku hanya bertobat. Napakah misalnya tak itu satu kesalahan besar. Itu kesalahan besar, niat hendak manggawi dosanya tuh bertobat tuh jadang manggawi dosa nang bahari aja tuh nang sudah banyak lah, kasihlah bertobat, jangan aku hendak manggawi sabuting mbak itu bertobat karena atau karena 2 buting hanyar bertobat, 3 buting hanyar bertobat, itu salah, itu tipuan daripada syaitan benar aja. Kayak itulah iblis tuh hendak berdosa sebanyak-banyaknya karena aku sebelum mati bertobat. Itu kesalahan, karena syarat tobat itu menyesal. Amun berniat hendak manggawi dosa, dia datang di mana sesalnya, mencari sesal itu nanang aleh. Nah, jadi makanya kada kayak itu cara orang bertobat itu, yaitu kasih berhenti daripada dosa, lalu menyesal, lalu bercita-cita jangan mengulang, jangan bercita-cita mengerjakan, lalu kayaknya hanyar menyesal. Amunnya menyesalnya ada wajah ini aturannya kada manggawi lagi. Nah, itulah kesalahan. Nah, cuma tadi untung tadinya banyak orang nih, ada nang tapatut sedikit nih, ada nang lain, walaupun nang lain berdiam aja, bertiga aja nang baulah usul daripada 10, tetapi ketika nang lain berdiam maka hukumnya sama aja. Jadi ketika dianggap jahat nang 10 maka nang bertiga maka jahatlah ke 10-nya, karena nang bertujuh umpatan. Dan kayak itulah nang terjadi tadi itu, ketika diuyuni abah, dirayu abah supaya maizinakan, maka dengan terpaksa, dengan berat. Nah, abah maizinakan, dan paslah sudah ada pun ading nang halos Bunyamin itu masih kakanakan benar lagi, masih baik lagi, jadi kada kawat dibawa. Nah, lalu paslah tadi sampai sudah jauh daripada abah, dipukuli Nabi Yusuf, disariki macam-macam, dan akhirnya ditimbailah ke dalam sumur. Nah, lalu dipacul baju Nabi Yusuf, jadi kada baju ditimbai ke dalam sumur itu. Nah, lalu ditangkap seekor anak kambing. Anak kambing ini disumbelih, lalu darahnya dikulayakan ke baju Nabi Yusuf. Buliknya gin malam hari, waja'u abahum isya'ai yabkun. Lalu mereka datang kepada abah, imbah napa? Imbah malam hari. Kemudian mereka datang kepada ayah mereka pada petang hari sambil menangis. Datangnya malam. Kenapa maka malam? Nah? Supaya jangan tapi kelihatan karamputnya. Nah. Jadi karena direncanakan sudah. Nah. Jadi orang-orang nang jahatnya ahli baulah skenario. Jadi kayak apa caranya? Nah, kita darah bajunya kita kulai lawan darah kambing, lalu kayak kita sambil menangis. Nah, jadi ini harus belajar acting dulu supaya kita bisa pura-pura menangis. Kan menangis lawan pura-pura menangis lainnya kalau lah. Kan walaupun mungkin banyu mentanya apakah dianuakan tuh ya, kalau lah banyu anu lah betimpungas dahulu misalnya tuh ya, kalau lah atau anu bawang habang misalnya, atau ubat tetes mata. Anu alasan ngalih tak nang amun kada ahli acting bujur-bujur, nah amun kada bobohan pemain sinetron puragoh menangis gitu tuh. Jadi makanya nang bagus itu supaya jangan tapi kantara, bagus kita malam-malam aja kayak kada penyar kita menangisan, dan alasan kita juga bahwa kita tuh mencari dulu kada dapat. Nah jadi sampai tak malam biasanya nang dia dapat bajunya nih aja. Maka kayak itulah ketika sudah malam hari hanyar datang, bebaya datang aja langsung menangisan aja, baru taan ke 10 menggerung tuha-tuha. Nah sambil anu ading bahay dimakan sarigala, bahay minta maaf benar kayak itu tak. Lalu ini bahay bajunya, nah ini bajunya penuh dengan darah. Nabi itu salah satu sifat 4 macam sifat Nabi nang utama: siddiq, amanah, tabligh, patanah. Nah nang keempat ini patanah, napa? Cerdas. Arti cerdas tuh nyaman aja lah di karampute, artinya mudah-mudah bang rampute orang pintar bang, ketahuan orang aja sasiritan aja tuh tahu sudah karamput. Nah orang pintar bang,
Seorang seharianan mengarang-ngarang nih alasan supaya jangan ketahuan. Hanyar bapandir sudah ketahuan orang ke rambutnya, orang pintar anak di rambut ya. Ini mesti ada aja kesalahannya bila nyenang bakar rambut dan dana. Nang kayak itu langsung aja melihat baju tuh. Masa dimakan sarigala bajunya kada rabit sedikit-dikit. Itu cuma kayak itulah kada pernah tak pikir sampai ke situ tuh ini orang nang salah ini kayak itulah yang terdata. Jadi dari situ aja tuh langsung darahnya pulang di luar bakulai kada tembus ke dalam. Amunnya darah datang di awak nih baju, lalu di karokot darah tuh datang di dalam baju, itu di dalam baju nang hibak di luar tuh tatambusannya bener aja. Salahin daripada bajunya berabit-rabit. Kimanya aja paling paculan, ini kimanya bepacol tunggal putingan. Lalu dikulai di luar bajunya kada rabit-rabit, itu ketahuan bener sudah. Kan cuma kayak inilah tadi Nabi Yakub nih jadi cuma dari situ ada kabar gembiranya bagi Sidin bahwa ini kada dibunuh. Nabi Yusuf ini selamat aja orangnya, cuma kayak apa caranya nah ini nang kada tahu. Anjakannya bujuran mate sedih bener nanti ini tahu ini cuma anaknya nyihiri dengki kada hendak napa ngarannya Nabi Yusuf baparak anak pemisah bener aja. Dan cuma jelas rambutnya kalau mati. Nah itu sabuting lah. Kan makanya tadi fasabrun jamil. Bal sawwalat lakum anfusukum amram fasabrun jamil. Ujar-ujaran Nabi Yakub nih. Jaka bahasa kita ikam ini sudah menurutakan nafsu benar aja. Aku kada percaya lawan pandiran ikam, cuma aku kada hendak memperpanjang urusan. Fasabrun jamil, aku hendak bersabar aja dengan sabar nang bagus. Sabar nang bagus tuh kayak Pak sudah ditahannya, disandangnya, kada perlu memperpanjang urusan, kada perlu berkisah, bepandir, belapor, apa-apa, sudah ditahannya aja. Jadi berdiam aja sudah mbak itu ayat tasarah bubuhan ikam aja. Aku berdoa mudahan Yusuf anakku selamat, kayak itu aja lagi tuh mbak itu kada peduli lagi. Itulah nang dimaksud fasabrun jamil. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Esok harinya nang basa puluh nih mengontrol pulang tulakan pulang maliati meintai-intai sudahkah Nabi Yusuf ada nang maambil. Sekalinya pagi itu belum ada nang maambil, masih aja Nabi Yusuf lagi ada. Cuma ketika dari jauh ada rombongan musafir hendak singgah di situ besimpanan aja dahulu nih liatakan diintipakan dari jauh. Karena memang kehendaknya Nabi Yusuf itu jangan mati, ada nang maambil lalu dibawa ke negeri nang jauh. Dan paslah kayak itu tadi ketika sudah memandakan rombongan ada saikong nang menuju sumur itu jaka kita besangu imbir besangu gayung. Lalu mau ulur imbir bebaya mau ulur langsung bakuriak ada nang merasa menarik bang imbirnya nih dilihatin di dalam ada kakanakan. Lalu bakuriak ya busyra hadza gulam, nah aku dapat kakanakan. Lalu diangkat bebaya sudah diangkat. Nah lalu datangan nang basa puluh ini pulang nah pura-pura apa pura-pura mencari nah nih iya nang lari budak nang lari sekalinya kada mengakui adik nggak pulang dipadahakan ini budak nang lari daripada kami dan kami tuh mencari sekalinya di sini kah untuk cabur ke sumur sekalinya. Jadi ujar orang nang bobohan musafir itu tadi bobohan nang rombongan dagang nah. Oh ini budak bobohan ikam kah cuma nyane kada baik kami kada ketuju lawan nanya buktinya melarikan diri tadi nah amun ikam hendak bawa tukare. Ujar orang nyahakun murah-murah aja ayo barang aja sampai kamu aneh aja. Nah kayak itunya memang nang penting hendak supaya bija melarang kalau orang kada manukare ngalih pulang mau urus. Nah, nang penting tadi napa? Nang penting supaya Nabi Yusuf dibawa orang berjauh, itu aja. Nah, jadi kisahnya tuh di dalam satu riwayat itu cuma ditukari orang 20 dirham. Dan 20 dirham itu orang besapuluh berbagi berapa seorang? 2 dirham seorang. Dan asal ada aja murah bener tuh harganya tuh 2 dirham. Ya ulun kada tahu berapa ya 1 dirham tuh ya ini. Sekitar 70.000 lah. 75.000 lah, jadi 2 dirham tuh 150.000. Jadi kan namun 20 tuh berarti sekitar 3 jutaan lah harganya. 3 juta tuh murah budak. Nah lalu dibawa orang lah sekalinya rombongan nenek tujuannya ke Mesir, entah memang orang Mesir atau ingin datang berdagang ke Mesir kayak itu sekalinya dibawa ke negeri Mesir. Lumayan jauh tadi dari negeri Kanaan ke negeri Mesir. Nah, di daerah model dari Palestina lah, dari Palestina ke Mesir kayak itu tuh lah.
Nah lalu di Mesir dijual lah. Nah ini tadi pulang budak ini, jadi kadang hendak main jual ini milik bersama aja nih, rombongan, jadi kita jual, duitnya dibagi. Kan kayak itu, lalu dijual pulang. Nah, dijual sampai akhirnya payo seharga di dalam satu riwayat, artinya macam-macamnya kisah bahari benar nih riwayatnya macam-macam, cuma salah satunya aja nang nyaman pian mengatakan enggak, dijual 20 dinar. Jadi kalau ditukar tadi 20 dirham, dijual 20 dinar. Bedanya dirham lawan dinar, dirham itu duit perak, adapun dinar duit emas, harganya lain benar. Sadinar itu lebih daripada 2 juta. Kayak itu tuh 2 juta lebih. Kita anggap 2 juta aja toh lah, bahkan mungkin bisa mencapai 3 juta. Wah menilainya makin harga emas makin larang aja. Nah kita anggap 2 juta aja, maka ketika 20 berarti 40 juta. Tadi jadi coba bayangkan tukaran 3 juta dijual 40 juta, larang bener kalau lah. Itulah harganya ketika sudah di Mesir tadata. Dan nang manukari ini, nah itu gelarnya Al-Aziz. Al-Aziz itu orang besar, orang mulia. Jadi ada nang menyebutkan itu bahasa kita di situ menteri. Nah, menteri daripada satu kerajaan, yaitu Raja Mesir. Jadi Raja Mesir waktu itu ada rajanya, nah ada menterinya. Menteri ini orang yang paling dipercaya oleh raja, tangan kanan raja. Dan ini orangnya kada berisian anak. Makanya tadi melihat ini pina anak bagus, kakanakan halus, rupanya bagus. Nah maka ditukari, anggap sebagai anak. Nah lawas sudah kawin, kada beisian anak, jadi hendak beisian anak. Nang cocok pulang ini cocok aja, dilihat rupa bagus, cocok amun jadi anak mantri. Nah kayak itu. Nah, jadi itulah ini Allah Allah memberikan kasih sayang kepada Nabi Yusuf. Jadi sesudah kesakitan tadi, sesudah dizalim, itu Allah memberi pertolongan sekalinya jadi anak angkat seorang mantri. Belaluan pakaian mewah aja belaluan, hidup mewah aja belaluan, makanan nyaman aja nyaman pada di rumah. Kayak itu. Ini pulang satu pelajaran apa nah? Bersabar aja dulu amunnya kita disakiti orang tadi itu pas sabrun jamil tadi, bersabar aja. Insya Allah karena Allah akan memberi jalan keluarnya. Nang penting kita jangan zalim lawan orang ya, kalau lah nang penting kita jangan zalim. Amun kita dizalimi orang tadi ayo bersabar aja, pasrah aja. Dan bahkan caranya jangan kita melihat kejahatan orang, tetapi ini sekedar ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan kayak itu lah. Jadi jangan si anu jahat lawan aku, jangan. Ini Allah sedang mau uji supaya aku sabar. Bilanya sabar tadi Allah akan meninggikan derajat kita. Allah akan memuliakan kita mulai di dunia sampai ke akhirat. Apalagi kayaknya kita kawa memaafkan, itu lebih hebat lagi. Jadi kadang nang balas dendam tuh ini kayaknya nang akan terjadi itu salah satu kuncinya, rahasianya. Kenapa dari budak kan asal dijual jadi budak sampai akhirnya jadi raja lah, jadi orang yang paling mulia. Kenapa? Penyebabnya karena memaafkan kesalahan orang. Memaafkan kesalahan orang-orang yang berbuat zalim. Mazadallahu abdan bi'afwin illa izza, ujar Allah Ta'ala, ujar Rasulullah, tidak menambah-nambah oleh Allah akan seorang hamba dengan memaafkan kesalahan orang lain kecuali ditambah kemuliaan. Mazadallahu abdan bi'afwin illa izza. Jadi kayak itulah kalau kita nih ada melihat orang-orang yang dimuliakan oleh Allah mulai di dunia sampai ke akhirat, itu asal usulnya tuh banyak orang nang zalim lawan sidin itu, lawan orang itu, tetapi selalu memaafkan, kadada mendendam, kadada balas dendam itu kadada. Dan kayak itu lalu ditinggikan Allah derajatnya. Kayak itulah juga kita. Dan jadi amunnya kita nih banyak orang nang zalim lawan kita, dari satu sisi tadi sakit, tetapi dari sisi lain ini berarti Allah hendak meninggikan kita. Syaratnya pertama sabar, kemudian yang kedua maafkan kesalahan orang lain, jangan dibalas. Kayak itu insya Allah. Jadi amun kita melihat wali-wali Allah siapa-siapa kata masuk guru kita, banyak benar orang nang zalim lawan sidin menyakiti, tapi sidin kada ada membalas, tapi sidin memaafkan, maka dimuliakan mulai hidup sampai meninggal sidin mulia. Kayak itulah juga nang lain-lain wali-wali Allah Ta'ala nang kita ziarahi kubur-kuburnya. Kenapa? Maka sampai kadang-kadang ratusan tahun sudah meninggal, maka demikian mulianya. Berarti walau kita kada tahu, kita kada sajaman lawan datu kalampayan, cuma kita tahu tuh
tuh datu kalampayan kayak itulah orang-orang nang lain Rasulullah dan seterusnya tah. Orang-orang yang biasa dizalimi, biasa disakiti tapi kada pernah membalas dendam. Mereka sabar dan memaafkan. Nah memaafkannya ini yang penting nih, kayaknya Nabi Yusuf tuh kayak itu seluruh saudara-saudara sidin dimaafkan. Hiduplah Nabi Yusuf di Mesir di sebuah rumah mewah milik Al-Aziz. Ngaran Al-Aziz itu tadi, arti Al-Aziz itu orang besar, orang mulia, pembesar kerajaan. Ngaran sidin Qitfir di dalam satu riwayat tuh Qitfir. Beisian bini ngarannya Zulaikha. Nah ini Zulaikha. Nah, jadi nang laki kada baranakan. Ada nang memadahkan wallahu alam betullah. Karena memang Qitfir ini kadakawa. Nah, kadakawa berhubungan dengan bini. Karena sesuatu dan lain hal kada tahu apakah ngarannya entah. Jadi makanya kisahnya Zulaikha itu walau kawin lawas itu tak bukan hanya kada hamil tetapi tetap perawan. Nah, kayak itu kisahnya. Wallahu alam kada tahu nang kayak itu, cuma kisahnya kayak itu tadi. Lalu tinggallah di situ di rumah itu tadi di Harago dianggap sebagai anak bukan sebagai budak. Jadi walaupun bacaannya budak tetapi diperlakukan kayak anak kesayangan. Kenapa maka sampai disayangi selain daripada rupa nang bagus, cuma jangan sampai kita mengutamakan rupa itu, nang ianya apa nang ianya akhlak nang baik. Nah itu nya kadang-kadang kita melihat aja rupa orang bagus tapi akhlaknya jahat, kita jadi kada simpati. Ya lah, coba kita lihat di sinetron ada ngarannya tokoh antagonis nang jadi penjahatnya tuh ya, kalau lah rupanya bagus-bagus juga ngarannya kan bintang film, ngarannya kan bintang sinetron, tapi kan apa maka asa muar kita melihat ya ihnya kelakuannya kada baik, jahat bener. Ada pun kadang-kadang boleh jadi lebih bagus daripada nang tokoh utamanya ini, pemeran utamanya atau nang kakari disakiti aja juga hakun aja juga merasakan. Cuma itu tadi jadi nang bagus tadi rupa nang bagus itu diimbangi dengan akhlak nang baik. Bahkan kadang-kadang rupanya tuh biasa-biasa aja, sederhana aja, tetapi ketika akhlak bagus itu lalu jadi menarik rupa orang itu tadi. Kenapa? Nah itu ngarannya kecantikan nang datang dari dalam. Nah itu jadi itu nang maulah semakin menarik padahal biasa-biasa aja, tapi ketika akhlaknya baik, pandirannya ramah, sopan santun, orangnya murah senyum, ya kalau lah kada penyarikan kan kayak itu belaluan rasa tertarik pang kita belaluan melihat. Kadang-kadang tadi ada nang saikung lebih baik rupanya tapi penyarikan, pemamaian, perangutan belaluan asa kada rame lagi. Kita beparak tuh kada terkisah lagi kecantikan rupanya tuh kada terpandang lagi. Jadi Nabi Yusuf tadi kedua-duanya sudah rupa bagus, akhlak bagus, menurun kayak mamanya juga. Inilah nang maulah sayang berdua laki bini tadi Qitfir lawan nang bini Zulaikha. Tetapi karena permasalahan rumah tangga tadilah akhirnya ketika Nabi Yusuf sudah mulai tumbuh menjadi remaja, nah disitulah kisahnya Zulaikha itu tergoda, terpesona lawan Nabi Yusuf, apalagi seorang ini termasuk jarang dibelai. Ya kalau lah nang laki awor aja biar ada di rumah gen bener berbeda datang langsung mengaruh aja taguring nih. Jadi kehawaian ini hanya melihat siang malam tak kumpul lawan Nabi Yusuf nang bagus akhlak bagus rupa ini akhirnya tergoda. Nah kayak itu. Lalu pada satu hari mengiawai lawan Nabi Yusuf, Yusuf datangi aku sini ada parlo. Ada apa aja Nabi Yusuf? Masuk kamar sekalinya dikunci, sunduk belaluan lawangnya. Nah lalu melakukan perbuatan yang kada baik. Cuma sayang Nabi Yusuf ini apa dipelihara oleh Allah, jadi kada tercapai keinginannya ini tadi. Jadi dari satu sisi ini menyelamatkan lawan Nabi Yusuf, dari sisi yang lain mengecewakan lawan Zulaikha. Nabi Yusuf kada hakon. Ada patungnya di situ tuh, ada patungnya menyembahnya kafirnya lagi nih, menyembah patung. Jadi di dalam kamar tuh ada patung. Jadi ditukupi dahulu nih hendak pacul baju, kisahnya nih Siti Zulaikha nih sebelum memacul baju tadi cangangi patung.
Lalu diambil lagi, di situ ada kain, ditutupi patung tadi, ditutupi lawan kain supaya jangan melihat Supan seorang anak pacul baju nih kelihatan patung. Jadi ujar Nabi Yusuf, jika ini lawan patung aja nang kada melihat apa-apa tuh Supan kayak apa kira-kira aku lawan Allah Ta'ala Tuhan kok. Anang bujur-bujur maha melihat, maha kuasa. Dan tentunya aku bukan hanya Supan, benar aja aku takutan. Nah kayak itu orang nang dipelihara oleh Allah Ta'ala. Dan bahkan jar Nabi Yusuf tuh melihat di situ rupa kayak beikung Abah Sidin Nabi Yakub cangang ciling sarek. Dan itulah nang hilang syahwat tuh kada ada lagi, walau pemuda tadi melihat lebih binian bujang seorang ya tuh kada tertarik lagi, langsung buka Nabi Yusuf. Nah, buka menuju apa? Menuju lawang tadi nang besunduk tadi sudah tak. Nah, cuma pahadangan membuka susunduk lawang ini sambat menyasah nah. Sambat menyasahi, nah disitulah nang bebai sudah tabuka lawang, ini sampat menarik baju di belakang, lalu dikarasi oleh Nabi Yusuf, maka rabit baju di belakang. Sekalinya bebai tak keluar, nang laki maka datang. Nah ini kisah, model kayak sinetron kisahnya, model kayak diatur oleh sutradara, karena memang sutradaranya Allah Subhanahu Wa Taala nang mengatur. Fa'al faya sayyidaha ladal bab, maka bertemulah mereka dengan majikannya di muka pintu. Nah itu di dalam Al-Quran dikisahkan kayak itu. Jadi bebayat tak keluar tadi langsung nang laki ada di muka pintu, hendak masuk ke kamar juga soalnya biasanya kada bulik jika kita nang siang-siang kayak itu masih di kantor, tahu-tahu bulik napakah kagak nang tertinggal. Nah, hendak diambil rupanya di kamar, sekalinya mendapatkan Nabi Yusuf buka, kada lawas Siti Zulaikha datang di belakang. Nah, lalu langsung aja, nah ini sama takajud nah langsung Siti Zulaikha ini nanya orang yang salah, inilah nang mencari-cari alasan supaya membenarkan diri. Nah lalu langsung aja, abahnya, kakak sayang, ini nah Yusuf nih hendak berkhianat lawan ulun, cuma ulun kada hakon, langsung dibalik aja. Nah kayak ini jahatnya orang-orang jahat. Nah orang jahat ini bisa benar membalik perkara, jadi nang baik jadi jahat, nang jahat lalu kelihatan baik. Nah itulah tadi nasib Nabi Yusuf, sudah seorang nang dizalimi, seorang dipadahakan zalim pula. Ulunnya bini setia, kan tahu aja kalau sudah macam-macamnya, kalau lawas benar kita kawin. Nah ini bangsa kalian nang kita inguk mulai lagi halus, sekalinya hendak berkhianat lawan pian. Nah, Nabi Yusuf merasa sidin bujur, lalu menolak kada aja Nabi Yusuf, ulun kada tahu dijelaskan lah. Nah lalu ini bingung nih nang laki nih, siapa juga nang bujur nih. Nah untung waktu itu kisahnya ada kakanakan bayi di dalam ayunan keluarga daripada nang berdua ini, entah keluarga Siti Zulaikha atau keluarga nang laki. Siti Zulaikha ini ujar nih lah, Siti Zulaikha itu adalah kamanakan daripada Raja Mesir. Jadi kayak itu, ini menteri ini dikawinakan lawan kamanakannya oleh raja. Jadi bakula aja juga nih papadaan aja. Jadi Raja Mesir itu Ar-Rayyan, kalau kada salah lah Ar-Rayyan bin Al-Walid, namun kada salah ada namanya nyebut Al-Walid bin Ar-Rayyan gitu tuh lah, bisa terbalik nih nang abah lawan anaknya. Cuma anggaplah Rayyan bin Al-Walid itu raja. Nah lalu dang sanak oleh Rayyan ini bibinian, itu beisian anak bibinian pulang yang ngarannya Zulaikha, itu dikawinakan lawan Fitfir tadi, lawan nang menjadi menteri. Nah untung tadi ada kakanakan. Nah itu di dalam satu riwayat tuh kakanakan bayi. Nah itu disebutkan kayaknya bahwa salah satu daripada kakanakan nang bepandir masih belum waktunya bepandir. Nah jadi nang mungkin hanya beberapa bulan nang seharusnya ada bepandir lagi masih di dalam ayunan. Nah, lalu itulah nang berucap sekalinya bersuara dari dalam ayunan, wahai mantre, wahai Al-Aziz, lihat apabila bajunya Nabi Yusuf itu rabitnya di muka, berarti memang Yusuf nang berkhianat, inya nang hendak memperkosa Siti Zulaikha. Tetapi Siti Zulaikha menolak, sampai bajunya rabit di muka. Tetapi kalau rabit di belakang, berarti Siti Zulaikha nang berkhianat, karena berarti Nabi Yusuf hendak buka tapi dipingkuti di baju. Kayak gitu. Pariksa sekalinya rabit di belakang.
Nah kayak itu tadi. Jadi tahu nang laki ini bahwa nang salah siapa? Nang salah Siti Zulaikha. Buktinya Rabit di belakang. Cuman apa? Ada kawajupang menyalahkan 100% Siti Zulaikha. Ini maklum nang laki nih. Napa? Artinya salah memang salah. Cuma dari satu sisi kan amunnya diperbesar masalah ini, kena aib seorang tak keluar juga pulang. Kenapa gerang maka sampai Siti Zulaikha itu tergoda lawan ini? Nang pertama seorang kada tapi kawa mengumpuli bini juga. Tadi tah kena tak kisah nih aib seorang nih. Kemudian pulang memang Nabi Yusuf ini rupanya dasar bagus. Siapa bibinian nang tahan? Kayak itu tuh amunnya nang kada kuat bener nih kada tahan. Itu jadi kayak apa nang bagus? Nang bagus. Lalu Sidin berucap, Yusufu a'rid an hadza. Wahai Yusuf, jangan dikikisahkan, inilah besusunya aja. Kita tutup masalah ini sampai di sini. Jangan sampai tahabar keluar. Karena ini akan jadi viral. Apalagi karena sampai masuk di Facebook, di Twitter, di WA. Jangan sampai kisah ini dimasukkan. Ini jakawayah ini. Apalagi masuk YouTube. Yusufu a'rid an hadza. Wahai Yusuf, berpalinglah daripada ini. Jangan dikisahkan lagi. Kisah berhenti sampai di sini. Anggap kadada. Wastaghfiri li dzambik, dan ikam wahai Zulaikha, minta ampun. Jadinya jadi tetap tahu bahwa ada Tuhan tuh. Cuma bedanya apa garang? Orang-orang kafir itu bukan berarti memadahkan Allah kadada. Inya percaya Allah ada, cuma disekutukannya dengan Tuhan-Tuhan nang lain. Itu aja bedanya antara kita orang Islam nih lawan agama nang lain, walau agama bahari penyembah berhala. Itu tetap mengakui adanya Allah. Cuma nya kada kawa Allah saurangan aja mesti ditambahi lawan nang lain, ditambahi patung-patung, ditambahi Tuhan berenak, Tuhan becucu, Tuhan babini dan sebagainya. Tentunya Tuhan tuh kada saikong, nya saurangan kehawayan anggapannya kayak itu. Jadi parlo benar itu. Jadi walau nya penyembah patung tapi nya tahu ada Allah. Jadi wastaghfiri li dzambi, karena minta ampun lah ikam lawan Allah, lawan Tuhan. Daripada dosa ikam jangan diulang lagi. Itu keputusan daripada nang laki tadi jadi dianggap selesai. Cuma nang kaya inilah tadi itu napa ngarannya? Kaya inilah nang ngaran bangkai ujar orang bahari tah itu kada kawa ditutup-tutupe pasti kaciuman. Kaya itulah tadi itu napa? Akhirnya tak kisah juga saurang kadang-kadang nang bekisah nya nang ngaran karindangan tadi tak ucap ka karima mandir Yusuf saja. Jadi akhirnya tersebar berita bahwasanya bininya Al-Aziz itu jatuh cinta kepada budaknya sendiri. Nah kayak itu aja. Buktinya tadinya kada kawa menutup-nutupi lagi nih kakarita kisah aja walau sudah dipisah, walau kada boleh berhubungan lagi. Itulah tadi nah ini pulangnya bilangnya sudah mulai tahabar ngalih benar menahan berita gosip ini nih, lalu tersebar khususnya di kalangan lalakian kan bibinian gak ya? Di kalangan lalakian kalau lah nya lalakian kalau nang kada panahanan bener nih memandir sambil menyayor lalakian menyambang tukang sayur bahannya kalau lah menjaga iwak dudukan di palatar nih menyambang tukang iwak sambil baku kutuan kayak itu lalakian itu bahannya kan pandir nang saikong lalu tak bujuran kau kayak itu. Nah lalu Siti Zulaikha ini panas juga nih dipandir orang macam-macam kada nyaman juga ujar nih lalu hendak menyelamatkan diri nih paling kada mengurangi lah aib seorang nih. Lalu bini-bini pembesar di kerajaan itu tadi bini-bini mantri, bini-bini pegawai di kerajaan nang biasa umpat memandir kan ada lingkungannya nah sudah lingkungan situ nang menyambeti lalu diundang. Dan acaranya apa? Bahasa kita ini acaranya memancok, ngerujak. Nah kayak itu. Jadi ayolah sore-sore karena kita lah ke rumahan memancok. Aku banyak nukar buah, macam-macam buah. Jadi tak kumpulan lah. Jadi ada mijanya kayak itu sebelah menyubalah. Lalu diandaki buah, diandaki pisau, sebuting saulang. Dan Nabi Yusuf itu singhaja dipakaiani dengan sebaik-baik pakaian, dihiasi dengan sebaik-baik perhiasan. Model kayak pengantin nang hendak kepalaminan atau pahabisan akse sudah pahabisan gagah. Lalu ketika sudah dipersilahkan mulai mengupas
buah. Nah pada saat itulah dipersilahkan, disuruh Nabi Yusuf untuk berjalan di tengah-tengah nang di salah-salah dua meja, ini kan meja berhadapan-hadapan. Nah lalu disuruh Nabi Yusuf berjalan di tengah-tengah, masuk dari sini, keluar jalan situ, lalu benar aja, cuma berjalan pelan-pelan. Nah kayak jalannya pengantin lah, nah berjalan. Nang ini dasar takjub melihat kada biasa melihat rupa bagus kayak itu. Ya nang satangah kaelokan ujar Nabi kita dah, aku lihat faida lahu syatrul hasan. Ternyata Nabi Yusuf itu memiliki setengah kaelokan. Jadi amun nang kita melihat wayah ini tadi bintang-bintang sinetron nang langkar-langkar itu bintang film kumpulakan aja saduniaan, nah itu saparuhnya gasan Nabi Yusuf, saparuh berbagi-bagi saduniaan. Itulah tadi kada nang kada terpesona, saking terpesonanya sampai kada sadar tahiris tangan berataan dan kada merasa sakit tak, jika kada sudah liwat hanyar sadar berdarahan tangan. Faqatta'na aydiyahunna. Nah, lalu yang itu lakas saya berdadas nih mencari akan apa ngarannya jaka kita nih. Ayo mana Hindi plus ubat habang ya. Kada tahu bahari apakah tak. Walhasil diubati lah tadi tak hanyar nah ujar Siti Zulaikha sadar lah ikam ini nang aku nih mengaku aja aku nih jatuh cinta karindangan. Tetapi amun bubuhan kapang melihat terpesona juga kalau apalagi aku nang seumur hidup tak kumpul artinya saling lawasan nenek. Jadi kada usah lagi lah dipandir-pandir aku kayak itu tak ikam mungkin mengaku juga. Nalo tatapai ngaran heboh nih tataplah dosar artinya ya walaupun mungkin lebih positif daripada nang tadi cuma kabar ini kan tak kawa dihentiakan jadi berita ini viral pula bertambah-tambah lagi galunya artinya walaupun mungkin lebih membela wene toh cucuk aja amun Siti Zulaikha jatuh cinta dosar luar biasa orangnya ini makin penasaran aja pulang manusia dah kayak itu tadi jadi malah makin orang penasaran disitulah akhirnya nah raja apa ngarannya Al-Aziz tadi Khidfir itu berpikir amun nang kayak ini caranya supaya jangan jadi fitnah lagi merusak citra aku hendak ku penjara akan aja Yusuf. Nah kayak itu alasannya nang pertama supaya jangan merusak citra keluarga artinya dasar Yusuf nang jahat. Nah ini nang pernah menggoda biniku kayak itu sebutin itu tujuannya jadi memang jahat pulang ini nah. Kemudian nang kedua tentunya supaya nang bini jangan bertemuan lagi lawan Nabi Yusuf gitu jadi lebih aman ini hendak meredak benar aja nih hendak meredam supaya kabar nih jangan lagi jadi memang kisahnya itu aja nang diketahui nih bahwa Siti Zulaikha ada beisian budak ternyata budaknya ini berusaha atau menteri beisian budak malah berusaha untuk menggoda bininya lalu sekarang budak itu dipenjarakan selesai sudah jangan diperpanjang lagi masalah nah kayak itu maka masuk penjara lah Nabi Yusuf dengan zalim. Cuman apa yang penting di sini pulang tuh kayak itulah karena kisah secara umum tuh hidup penuh dengan cobaan. Ini kan kisah kezaliman aja nih lah seorang kada tak salah dipenjarakan orang itu ngarannya hidup penuh dengan cobaan tadi tuh ujian dari Allah. Sebutin aja tuh yang paling penting napa sabar. Sabar. Jadi Nabi Yusuf termasuk orang nang sabar. Jadi sudah disakiti oleh kalau apa ngarannya disakiti oleh dangsana ya kalau lah sampai dibuang ke sumur diulah jadi budak dijual 2 kali dijual ya kalau lah dangsanak menjual bubuhan nang musafir ini menjual pulang pamulaannya sampat nyaman satu mat sekalinya timbul fitnah pulang akhirnya bahkan berujung dengan masuk penjara tetapi dari sisi nang lain nah ini nih yaitu beliau mendapatkan pangkat menjadi nabi. Beliau mendapat wahyu daripada Allah. Beliau mendapat ilmu langsung dari Allah. Itu bedanya antara nabi dan ulama. Nabi itu kada perlu mengaji. Nabi itu kada perlu belajar. Langsung Allah nang memberikan ilmu. Makanya kata-katanya itu nabi. Nabi itu arti nabi itu dari kata-kata naba'a itu diberitahu, diberi ilmu oleh Allah langsung. Adapun alim walau orang mengetahui juga cuma itu hasil daripada belajar. Jadi maksudnya menjadi nabi kita kada kawa aku kada hendak mengaji kalau karena Allah langsung aja melajari itu habis sudah zaman itu sampai Rasulullah. Zaman nabi kita mengaji ke mana? Ada mengaji dilajari oleh Allah itu ngarannya nabi tadi nabi orang yang diberitahu. Naba'a itu arti nubuah itu pemberitahuan orang diberitahu oleh Allah.
Nah itulah Nabi. Jadi Nabi Yusuf kada mengaji ke mana-mana, tapi sah dari abah. Ya mungkin lagi sampat lagi halus, sampat dilajari abah lah. Cuma nang ianya tadi sekali lagi Nabi itu bukan daripada hasil belajar, tetapi Allah nang memberikan ilmu kepada mereka. Macam-macam ilmu pulang. Nang kada mungkin orang mendapatkan itu tanpa harus belajar, tetapi Allah langsung melajari. Dan jadi kayak itulah Nabi Yusuf tadi. Jadi salah satunya tadi dengan ilmu itulah lalu sidin sabar menghadapi segala macam godaan dan segala macam cobaan, yaitu segala macam musibah nang berat-berat. Di dalam penjara, nah sidin nang pertama tadi sabar menerima kesakitan. Nah dan di dalam penjara digunakan sidin untuk berdakwah. Nah ini jadi di penjara itu karena sidin melajari orang, membimbing orang, memboy orang untuk beriman kayak itu. Selain berbuat baik, jadi kesimpulannya sidin itu dikenal lah di penjara sebagai orang baik, orang nang katuju menolong, orang nang sering memberi nasihat. Nah jadi berataan orang sayang orang nang di penjara. Nah sayang kayak itulah tadi orang baik dimanapun nya akan nyaman aja hidup. Walau di dalam penjara sekalipun, karena selama kita baik maka kita akan nyaman aja. Ya walaupun tadi tersakiti tetapi ketika kita baik maka kita akan nyaman hidup. Jadi yang penting tadi kita baik-baiklah hidup kita, insya Allah dimanapun berada nyaman aja, orang katuju aja. Nang jadi kita bermasalah itu ketika kita sendiri nang kada baik ya. Kalau lah lalu di sini kada nyaman, di sini kada cocok, di sini kada nunya seorang juga pang coba pang diperbaiki diri kita. Sampai pada satu hari ada masuk 2 orang tahanan, 2 orang narapidana. Nang 2 orang ini berasal dari istana raja. Jadi pegawai di kerajaan, pegawai istana tiba-tiba aja dimasukkan ke penjara 2 orang. Nang saikung tugasnya maulahakan minuman raja. Jadi minumannya kadang minuman biasa, ya segala macam minuman termasuk minuman keras. Jadi raja itu zaman minuman keras. Jadi kamarnya inya, raja hendak kopi inya, hendak macam-macam inya kayak itu. Jadi walhasil ini tukang ulahakan minuman. Adapun nang saikong tukang ulahakan makanan, roti. Dan segala macam nang lain-lainnya. Jadi untuk bahasa kita tukang pemasak, lawan iwaknya, lawan sayurnya, saikong, tukang ulahakan minuman, saikong. Jadi ini 2 nang sangat penting sabujurannya bagi raja nih. Kenapa maka dipenjarakan? Nah ada nang menyebutkan bahwa di antara nang tukang surungi makan lawan raja ada nang bermaksud jahat, yaitu hendak meracun lawan raja. Kan hendak meracun namun kada di makanan, di minuman. Nah, lalu ini raja itu ada informasi entah dari mana nih, ada mata-matanya bahwa ada di antara pegawai raja ini nang berusaha untuk meracun raja. Entah siapa nang menyuruhnya, munnya orang sarik lawan raja itu tadi upahannya itu bang, upah genal-genal nang tukang ulahakan minuman atau upah genal-genal nang tukang pemasak. Jadi ini hati-hati juga nih, bisa berbahaya nang parak ini bisa. Ketika ada orang sarik diupah orang, maka benar-benar upahnya misal 100 juta misalnya aja tuh. Kalau biasa melihat duit 1 juta aja ngali dapat 100 juta bisa kada tahan dah, bisa hakun. Nah itulah. Cuma ketika raja ini belum pasti lagi siapa, maka ujar raja tangkap aja sudah berdua, kurung aja sudah berdua, sambil kayaknya kita talite nang nyata aku aman dahulu. Nah kayak itu. Lalu nang berdua ini dikirim ke penjara. Ketika sampai di penjara, nah itu diantara kesan pertama mereka, ternyata di penjara ini ada orang nang bagus rupa, bagus apa ngarannya tadi, bagus akhlak, dan disayangi oleh, dimuliakan oleh barataan penghuni penjara. Nah barataan menghormati. Nah apalagi mereka tahu ini napa ngarannya keturunan daripada nabi. Nah keistimewaan Nabi Yusuf itulah itu, makanya Nabi Yusuf itu termasuk samulia-mulia makhluk Allah. Kenapa? Karena sidin nabi, abah sidin nabi, kai sidin nabi, datuk sidin nabi. Nah itu jadi kisah paling hebat manusia Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Nah, ya tahu dibalik Nabi Ibrahim beisian anak Nabi Ishak, Nabi Ishak beisian anak Nabi Yakub, Nabi Yakub beisian anak Nabi Yusuf. Nah, jadi sampai mulai datuk sampai ke buyut ngerennya Nabi itu adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Salah satunya mereka ketahui bahwa Nabi Yusuf itu ahli tafsir mimpi.
Nah, jadi ini banyak kisah mimpi. Dahulu Nabi Yusuf mulai lagi halus, ya kalau lah tamimpi. Nah, sekarang Nabi Yusuf sudah diangkat menjadi nabi, tapi dalam penjara Sidin pun diantaranya dilajari Allah ilmu tafsir mimpi. Dan jadi orang-orang penjara itu bilanya ada mimpi nang aneh-aneh, napakah nang bingung, betakun lawan Nabi Yusuf, padahakan oleh Nabi Yusuf tafsirnya. Nah, lalu nang berdua ini pun bepadah juga, maka itu kita takun aja Nabi Yusuf nih, aku ada mimpi ujar nang saikong. Nah, lalu didatangi, lalu nang saikong wadah, wahai Yusuf, kami ini ada mimpi hendak betakun. Ujar Nabi Yusuf, silahkan. Nah, napa mimpi kamu? Ujar nang saikong, aku mimpi memerah anggur diulah jadi khamar, lalu aku persembahkan ke hadapan raja, menyurungi, karena memang gawiannya saben hari kayak itu. Ada nang saikong, aku mimpi membawa makanan roti, ku andak di atas kepala, menjunjung roti nih, wadah makanannya, cipirnya nih. Tiba-tiba aja sebelum sampai ke hadapan raja, sekalinya burung ada memakannya, hinggap burung dimakaninya roti itu ada. Ujar nang saikong, nah apa tafsirnya? Ujar Nabi Yusuf, hadangnya dulu, insyaallah kena aku satu mat lagi kena memadahkan tafsirnya. Artinya betuntung kena kita makanan, satu mat lagi makanan, kena tuntung makan kena aku padahkan. Nah, lalu sambil menghadang makanan tadi, disitulah Nabi Yusuf digunakan kesempatan untuk berdakwah, dibawahi beriman, menyembah Allah. Dan itu memang dakwah nabi-nabi yang paling penting lah, napa orang seluruh nabi-nabi dan seharusnya kayak itulah juga ulama-ulama nang mawaris nabi. Dakwah nang paling penting itu membawai orang untuk mentauhidkan Allah. Itu aja nang ianya, membawai orang untuk mentauhidkan Allah. Arti mentauhidkan Allah yaitu mengesahkan Allah, membaca la ilaha illallah. Itu nang paling penting tuh, kadada Tuhan lain pada Allah, itu aja. Dan jadi bila sudah manusia ini hakun membaca la ilaha illallah, selesai tugas nang paling penting. Lain daripada itu tak tambahannya benar aja, pokok dasar nang paling utama yaitu pengakuan kadada Tuhan lain daripada Allah, atau Tuhan tuh saikung aja Allah, lain pada Allah, barataan hamba, barataan makhluk. Itu aja yang paling penting. Dan alhamdulillah kita barataan sudah, ya kalau lah. Jangan ada lagi Allah Tuhan karena misal patung Tuhan juga, Allah Tuhan matahari Tuhan juga, Allah Tuhan bulan Tuhan juga, atau apa lagi Allah Tuhan pohon Tuhan juga. Jangan ada tambahannya Allah Tuhan nang lain kada. Nah itu aja sudah sepenting itu arti la ilaha illallah. Dan insya Allah kalau sudah la ilaha illallah, nang lain-lain itu mengiringi benar aja. Seandainya kita banyak terjadi pelanggaran, banyak kada tagawi suruhan, banyak talanggar larangan, itu lebih mudah bagi Rasulullah untuk apa? Untuk memberi syafaat. Lebih mudah bagi Allah untuk mengampuni. Tetapi syaratnya sabuting la ilaha illallah, jangan dilapas-lapas. Adapun ketika la ilaha illallah itu kada bujur, kada kawa, masih disekutukan dengan yang lain, itulah maka sia-sialah sebaik apapun diri kita. Nah, itu artinya innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampuni sabuting aja ayyushraka bih. Nang kada diampuni Allah yaitu menyekutukan Allah, memadahkan tadi Allah Tuhan nang lain ada juga Tuhan siapa-siapakah, apa-apakah. Wa yaghfiru ma duna dzalika. Adapun lain daripada itu gampang bagi Allah mengampuni. Kayak itu. Cuma penting kenapa zamannya kita kayak itu bebas sajalah kita maksiat macam-macam atau kada usah sembahyang. Hati-hati meninggalkan perintah, kemudian melanggar larangan Allah, membiasakan mengerjakan dosa besar, itulah penyebab utama la ilaha illallah itu dicabut Allah sebelum mati. Nauzubillah. Nah, jadi kita ini permasalahannya apa? Kita kada kawa meyakini bahwa la ilaha illallah kita ini sampai ke mati, itu aja tak. Makanya jaga, salah satu menjaganya kayak apa? Rajin-rajin beribadat, itu menguatakan la ilaha illallah kita, itu yang pertama. Kemudian semakin banyak ibadah semakin tinggi derajat kita. Walaupun orang tadi maksiat lalu kada beribadat tapi la ilaha illallah kada lapas masuk surga juga, tapi surganya rendah. Lain lawan orang nang kada ada maksiat lalu rajin beribadat masuk surga, surganya tinggi. Kita aku nang rendah, aku nang tinggi kah? Nah, itu juga pulang alasannya atau selain daripada ibadah tadi dan menjauhi maksiat, itulah penyebab la ilaha illallah kada dicabut.
Jadi kayak itulah dakwah Nabi Yusuf tadi nang utama. Jadi kada ada yang nyuruh orang macam-macam tuh kaina aja bedudi dulu, menyuruh orang sembahyang, menyuruh puasa, menyuruh zakat dan lain-lain kaina dulu. Nang penting menyuruh orang mentauhidkan Allah. Itulah nang utama dilajarakan oleh Nabi Yusuf di dalam penjara. Nah, jadi ini supaya kita pahami juga tuh nang penting benar tadi napa? Nang penting benar adalah mentauhidkan Allah. Nah lalu ketika sudah sampai waktunya tadi untuk makanlah bahasa kita tah, maka ujar Nabi Yusuf, menurut ilmu nang aku ketahui, ini tafsir mimpi bubuhan ikam berdua, salah satu daripada kalian berdua, kada dipadahkan siapa-siapa, pokoknya karena salah satu daripada kalian berdua itu akan dikembalikan pulang ke istana. Dan tugasnya kena mengurus minuman raja. Jadi kena dilepas kena ikam dari penjara ini dan disuruh untuk menyiapkan minuman raja. Cuma dari sini aja kira-kira tahu sudah nang mana yo kira-kira dasar nang tukang minuman juga ya Allah. Adapun nang saikong, Mas ini kada menyambat juga siapa-siapa cuma kena paham aja tah. Nang saikong ini cagarnya dihukum bunuh, disalib, dan kayaknya kapalanya dipatuki oleh burung. Walaupun Nabi Yusuf kada menyambat siapa nang katakutanan nang tukang roti katakutanan mesti akun. Dan boleh jadi memang raja itu menemukan sudah daripada bukti-bukti, anggaplah dicari di kamarnya dan sebagainya, didapatkan betul racun itu sudah tuh. Allah alhamdulillah kada tahu persisnya, tetapi memang kenyataannya kayak itu. Bahkan ada yang menyebutkan sebenarnya si tukang roti ini memang orang jahat. Itu itulah buktinya tadi memang inya kayaknya nang terbukti nang dasar nang dibunuh oleh raja, nang disalib oleh raja. Anda di antara kejahatannya, nah ini pula nih, kejahatannya sebenarnya inya kada percaya lawan Nabi Yusuf. Bahkan inya bermaksud mau ulu-ulu bener aja lawan Nabi Yusuf. Artinya apa? Inya kada ada mimpin apa-apa. Cuma inya mimpinya tuh di karang-karangnya bener aja. Jadinya kada ada cuma gegawian kayak apa aku nih hendak beulah juga hendak betakon, padahal ini kada ada mimpin apa-apa. Lalu inya beulah mimpi beulah kisah seorang. Jadi aku juga nyata mimpi membawa roti dikipir kayak itu hendak matahari raja sekalinya dimakan burung. Diulah supaya ngalih kisahnya kan ada nang tadi aku memeras anggur lalu diulah jadi minuman, kemudian aku jurong lawan raja, itu pas kayak gawian sehari-hari. Adapun jakainya tadi sehari-hari ya diulah roti lalu memasak lalu kok atar kanu raja, kan itu biasa kayaknya mimpi kita kan rancangan itu juga. Namun pian mimpi bahuma rasa bahuma, bano mimpi bedagang rasa bedagang ya kalau lah. Namun nang guru nih tam mimpi maajar biasa aja sudah, jarang-jarang guru tam mimpi bahuma. Atau pian misalnya gawian bahuma tam mimpi membuka majelis taklim. Kan aneh kayak itu tuh ya, kalau lah biasa mesti gawian kita juga ya, kalau lah kan baik gawian biasa sehari-hari atau gawian di rumah, tam mimpi bemasak, tam mimpi betetapas ya, kalau lah tam mimpi menyariki laki bahno nya waktu bangun gitu juga katuju bemamah. Jadi dia ketakutan tadi berucap, aku aja sabutnya ke rambut aja tuh kadadahan mengakumnya sudah ketakutan entah. Sebenarnya aku ada data mimpi aja, itu tadi mimpi ke rambutku benar, karang-karanganku benar aja. Nampak ujar Nabi Yusuf, qudiyal ladzi fihi tastaftiyan, ditakdirkan Allah, dijadikan oleh Allah apa nang kalian minta fatwa kepada aku. Artinya, nah di sini hati-hati juga pulang. Amunnya sudah walau kita mengarang-ngarang, tetapi kan itu ada di dalam pikiran kita, ada di dalam khayalan kita ngarannya tak. Lalu kita minta tafsirakan, lalu ditafsirakan, itu bisa sapan jadi tetap terjadi walau kadada di dalam mimpi. Jadi makanya jangan main-main dengan mimpi kita walau di karang-karang. Karena bila sudah ditafsirkan orang jadi, karena mimpi nang sabujurannya pun terjadi juga lah. Kadada kalau cuma ada di dalam otak bener aja, itulah nang diterjemahkan. Jadi ketika kita bangun lalu makhayal, lalu datang kepada tafsir mimpi lalu ditafsirkan, hati-hati bisa jadi walaupun kada mutlak pang, cuma bisa terjadi. Contohnya ini tadi. Dan kada lawas yang betul memang datanglah utusan raja mau ambil nang
tukang roti, lalu dibunuh, dihukum bunuh karena terbukti ini nang bersalah, nang berusaha untuk membunuh raja, hendak meracun raja. Nah, lalu disalib orang dan memang kepalanya tadi sampai buruk tuh, ada kena burung apa ngarannya, burung bangkai kan ngarannya nang memakan bangkai manusia tuh, seluruh bangkai binatang. Dan itu dimakannya sampai otaknya dimakannya oleh burung. Tadi itu artinya dilihatkan orang sampai buruk karena kayak itulah kejahatannya. Nah, adapun nang ini, nang saikong ini, ketika Nabi Yusuf tahu orang ini nang cagar lapas, maka dipandiri oleh Nabi Yusuf. Ujar Nabi Yusuf, padahakanlah kaina lawan raja. Anikam kaina ada kesempatan bahwa aku ini dipenjara karena dizalimi orang. Padahakan sampaikannya nah, walaupun ininya kada tahu raja nah. Ini kan gawian perdana menteri nah gawian nah, padahakan nah. Aku ini sebenarnya dipitnah dan perdana menteri tahu bahwa kada aku nang salah. Cuma demi menjaga keutuhan keluarga, ketenangan, nama baik dan sebagainya, aku nang jadi korban, padahal kena lawan raja. Nah, lalu keluar orang ini, sekalinya bakal keluar apa? Langsung diperintah raja, ikam tugas ini kembali kepada kayak asal pulang. Lalu sibuk mau urus, sehingga kada ingat lagi lawan pasan Nabi Yusuf. Tak lalu asik. Kada ingatnya sampai berapa tahun? Sampai 7 tahun. Kada kagenangan lagi. Siapa nang maulah lupa pada hakikatnya Allah, tetapi kada boleh bila nang kada baik dipadahakan Allah. Makanya jadi walau hakikat kan hakikat itu Allah, tetapi sabab-sababnya itu nah jadi kasabab aja. Jadi secara zahir sababnya itu syaitan nang maulah lupa. Makanya di dalam Al-Qur'an disebut fa ansahu syaitanu dzikra rabbih. Maka melupakan oleh syaitan kepada orang ini untuk mengisahkan kepada raja tadi. Nah, jadi lalu kada ingat bujur, jadi syaitan tuh nang menutup memorinya itu tadi, nah supaya inya jangan berkisah, biar Nabi Yusuf tak kurung di penjara salawas-lawasnya. Nah, cuma tetap nangaran di dunia itu kada ada nang abadi, segala kesakitan akan berakhir sebagaimana segala kenikmatan akan berakhir. Nah, jadi kesakitan Nabi Yusuf pun karena sesudah 7 tahun itu akan berakhir. Nah, bagaimana kisah berakhirnya kita tunggu pada pertemuan yang akan datang insya Allah. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah, kawa terus kita menuntut ilmu, kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikan Allah dengan ikhlas dan istiqamah. Mudah-mudahan karena kita di akhirat di surga melihat Nabi Yusuf langsung, amin ya rabbal alamin, selain daripada melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadin ya ta'ala kulli niyatin sallallahu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka. Hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'ayuba ma'allimina 'anna wa la tuzigh bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashri wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu alaihi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. المصطفى طيب الجدود